Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, tapi saja terbang. Di pagi yang cerah hari ini, saya akan memberikan sebuah motivasi, yaitu tutorial untuk melatih refleks burung lovebird ya. Di video-video kemarin saya sudah memberikan cara atau trik melatih burung berjalan ya, durasi 1-2 meter. Setelah itu di video kali ini kita akan memberikan cara bagaimana untuk sistem bumerang ya. Nanti kita lempar, dia akan kembali lagi, diulang-ulang terus seperti itu. Dan perlu diingat ya, setelah nanti kita lempar ya, setelah burung itu kembali, jangan lupa ya, tetap dikasih makan ya rekan-rekan, walaupun sedikit, jangan terlalu banyak karena mungkin nanti kekenyangan ya. Kasih sedikit, pokoknya agar burung merasa ada makanan di sini ya. Ini aja pemancing ya. Trip di sini ini yang sangat-sangat sulit ya, karena burung nanti bisa hinggap ke pohon atau nggak mau kembali. Itu masa-masa paling sulit melatih burung refleks, yaitu sistem bumerang ya. Ini adalah menguji mental bagaimana burung perdana terbang dan bisa dihandle dengan peluit.
itu tadi ya tutorial untuk melatih burung lovebird ya dengan sistem bumerang. Dan jangan merasa sulit ya. Kita harus merasa bagaimana tantangan ini yang bikin kita menjadi seorang free flag yang handal ya. Jangan takut hilang, jangan takut burung tidak kembali, yaitu escape ya. Kita tetap yakin, karena kalau kita yakin dengan burung kita juga akan yakin sama kita. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Wani FF, Wani Peri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam